In festa sancti Matie apostoli Salvete fratres et sorores sub Nelson Medina ordinis predicatorum Ec est lexio sancti evangelii secundum Ioannem In illo tempore dixi Iesus di discipulis suis Sic dilexit me pater et ego dilexi vos Manete in dilectione mea Si precepta mea servaveritis, veritis, manevitis in dilectione mea. Si cut ego patris mei precepta servavi, et maneo in eius dilectione. Eglocutus locutus un um bovis, ut gaudium meum in bovis sit, et gaudium vestrum in pleatur. Hoc est preceptum meum, ut diligatis in vicem, sic ut dilexi vos. Maiorem ac dilectionem nemo habet ut animam suam quis ponat pro amici suis Vos amici mei estis si facietis quo ego principio vobis Iam non dico vos servos qui servus servos quid facit dominus eius Vos autem dixi amicos quia omnia quae audivi a patre meo nota feci vobis. Non vos me elegistis, sed ego elegi vos et posui vos, ut vos eatis et fructum aferatis et fructus vestermaneat, ut quodcunque peti eritis Patrem in nomine meo, ded vobis. Ec mando vobis, ut diligatis in vicem. Verbum Domini. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos, Como el Padre me ha amado, así os he amado yo, permaneced en mi amor. Si guardáis mis mandamientos, permaneceréis en mi amor, lo mismo que yo he guardado los mandamientos de mi Padre y permanezco en su amor. Os he hablado de esto para que mi alegría esté en vosotros y vuestra alegría llegue a plenitud. Este es mi mandamiento que os améis unos a otros como yo os he amado. Nadie tiene amor más grande que el que da la vida por sus amigos. Vosotros sois mis amigos si hacéis lo que yo os mando. Ya no os llamo siervos porque el siervo no sabe lo que hace su Señor. A vosotros os llamo amigos porque todo lo que he oído a mi Padre os lo he dado a conocer. No sois vosotros los que me habéis elegido. Soy yo quien os he elegido, y os he destinado para que vayáis y deis fruto, y vuestro fruto dure. De modo que lo que pidáis al Padre en mi nombre, os lo dé. Esto os mando, que os améis unos a otros. Palabra del Señor Cazos egapesa, Εάν τα εντολάς μου τερέσετε, μενείτε εν τε αγάπη μου, καθώ εγώ του πατρό μου τα εντολάς τε τέρικα, καημένο αυτού εν τε αγάπη. Τα ούτα λελάλε καχυμίν, χινα χε χαρά χε εν χιμίν ε, καϊ χε χαρά χιμών, πλερωθέ. Χαούτε στην χε εντολέ ή να αγαπάτε αλλέλους, καθώς εγάπες αυθυμάς. Με έτσι να αγάπεν ουδέης έχει, ή να τείς ψυχέν αυτού θε, χυπέρ των φίλων αυτού. Χυμέης φίλο ημού έστε, εάν ποιέτε, χα εγώ εν τέλωμα μαϊ χυμήν. Ουκέτη λέγω χυμάς δούλους, ότι ο δούλος ουκόηδεν τύπο γέει αυτού ο Κύριος, Χυμάς δε έιρε καφίλους, ότι πάντα χα έκουσα παρά του πατρός μου, εγνώρισα χυμήν. Ούχυμε εις με εξελέξαστε, αλ εγώ εξελεξάμεν χυμάς, καί έδεκα χυμάς, χινά χυμέ εις χυπάγεται, καί καρπών φέρεται, καί χω καρπός χυμόν μένε, χινά χωτι αν αϊτέσετε τον πατέρα εν το ονόματι μου, δόχυμιν. Τα ούτα εν τέλωμα ηχυμιν, χινα αγαπάτε αλλέλους. Ο λόγος του Κυρίου. Δόμινος βοβίσκουν, βενεδίκατ βοός ομνίποτενς Δεύς, Πάτερ ετ φίλιους, ετ σπίριτους σάνκτους. Αμήν. Όπτο βοός βιδέρε τσίτου.